Цхьаболу Ӏелам наха олу, лай аьтто хилар цуьнан ламазе хьаьжжина ду. Хьуна хьайн шина бӀаьргана ган лаахь лай, АллахӀана дукха везаш волуш, АллахӀ дукха везаш волуш, АллахӀ шена реза а хилла, АллахӀа шена деллачунна и реза а хилла, АллахӀа шега омра ма-дарра ламаз дечуьнга хьажалахь. Хьуна карор вац хьуна цхьа а АллахӀа омра ма-дарра ламаз хӀоттийнарг бен Дала шен аьтто бина. АллахӀа цунна шен къинхетаман неӀарш хьайоьллур ю дуьненахь а, эхартахь а, массо а хӀуманна тӀехь кхиамаш болуш хир ву-кх иза. Ур-атталла нахаца йолу юкъаметтиг а дика хир ю хьуна цуьнан. Цунна кхочуш долу рицкъа а цо деш долу ламазе хьаьжжина ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «Хьайн доьзале ламаз де аларца омра деш хила. Хьо хила ламаз кхочушдарехь собаре, оха хьуна кхечарна рицкъ далар тӀе ца дуьллу, тхо ду хьуна рицкъ луш дерш». Иштта лай къиношха ларвалар а цо деш долу ламазе хьаьжжина ду. Сийлахь волчу АллахӀа аьлла кхечу аятехь: «Ламаз кхочушдеш хила хьо, баккъалла ламазо боьхачу къиношха а, хьарам долчух ларво хьуна». Лайно шен фарз ламаз кхочушдича, АллахӀа цуьнан дог-ойла вочу белхаш тӀера дикачу белхаш тӀе ерзайо. Иштта даг чуьра сингаттам хазахетаре хуьйцу, дакъазбевллачеран некъа тӀера ша реза хиллачу нехан некъа тӀе воккху иза. И дерриге а АллахӀан пурбанца ду. Ламазан болх тӀех сов боккха бу. Цундела хьуна гур ву дин тӀехь нисвелларг шен фарз ламаз дан хан тӀекхаьчча, и кхочушдар бен цхьанне кхечу хӀуманца бала боцуш. Ӏайшат, АллахӀ реза хуьлда цунна, ма-аллара, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фарз ламаз хан тӀекхаьчча, тхуна ца вовзуш санна, я цунна тхо ца довзуш санна хилар. Хьадисехь деана-кх, Элчано элира аьлла: «Сан син паргӀато АллахӀа ламазехь хилийтина». Бух болуш деана къамел ду-кх иза ламаз хьокъехь. Ши тоьшалла дӀадаьллачул тӀаьхьа дуьххьара догӀуш дерг ду-кх ламаз. Ламаз иза бух бу шена тӀе дин дӀахӀуттуш болу. Ма дика хир дара-кх бусулба стаг ламазан тӀех сов хьурмат деш хилча. Салафаш ламаз хьокъехь олуш хилла-кх: фарз ламаз хан тӀекхаьчча, бусулба стагана тӀехь АллахӀан хьакъ кхочушдар бен цхьа а хӀумма а дац. Цхьа имам хилла аьлла хьахийна ву Хьимс цӀе йолчу гӀалахь. 20 шарахь я 30 шарахь нахана ламазехь хьалха волуш имам хилла иза. Оцу хенан юкъана вицвелла цхьа а гӀалат ваьлла а ца хилла иза. Цуьнга элира цара: «Оццул еха хан чохь имам хьалха волуш ламазаш дайтина ахь тхоьга, цхьа а вицвелла гӀалат а ца ваьлла хьо. ХӀун бахьана ду техьа цуьнан?» Цо элира-кх тӀаккха: «ВаллахӀи, АллахӀ воцург сайн даг чохь кхин хӀума а долуш, цкъа а маьждиг чоьхьа ваьлла вац со». Ламаз тӀех сов доккха хьакъ ду иза. Хийлаза нахана ламаз хьокъехь хьехамаш до, кортош охьа а дохийти, ламаз дугӀу цара, делахь а Ӏамал еш хила деза вай, Ӏамалерца бу пайда. Цундела шайтӀа и Ӏибадат дечарна кӀело йина Ӏаш ма ду, хьуна го-кх уггар чӀогӀа шайтӀано новкъарло еш, вон ойланаш дага туьйсуш, хьо ламаз дан дӀа ма хӀоьттина. Шен ницкъ ма-кхоччу кечам бо цо хьуна ламазехь новкъарло ян. ХӀунда аьлча шайтӀанна хаьа, хьан ламаз дика хилахь, хьан дуьненан хьал а, эхартан хьал а дика хир дуй. Ламаз иза АллахӀана а, лайна а юккъехь йолу зӀе ю. Ламаз иза мел долу дикан, мел долу беркатан догӀа ду. Лай ламазехь сужуде вахана, цигара хьалавогӀуш хенахь, нанас ша винчу дийнахь санна цӀанло-кх иза. Лай дӀахӀоьттича ламазе, АллахӀана охьатаьӀна, хьаставелла и вазвеш, АллахӀа иштта цо и ламаз дарна ирсе дахар дийр ду цуьнан, цкъа а шеца сингаттам боцуш, ирсе хир ву-кх иза. Ма доккха ниӀмат ду иза. Цул совнах лайно ламаз оьцучу хенахь, цо шен меженаш тӀедоьттина долу хи охьаӀенарца къинош охьаэга. Хьадисехь ма-дарра, алийша соьга, шух цхьана кӀетахула доккха татол хилча охьадоьдуш, хӀора дийнахь иза оцу чохь пхоьазза луьйчуш хилча, цуьнан дегӀа тӀехь мода юьсур ярий? Цара элира: «Юьсур яцара, хӀай АллахӀа ваийтина элча». Цо тӀаккха элира: «Иштта ду шуна пхеа ламаза масал, АллахӀа уьш бахьана долуш дӀацӀанво къинойх». Амма эца ма деза ламаз оьцучу хенахь цо летийна долу кегий къинош охьаэга цуьнан. Юьхь юьлуш хенахь цо шина бӀаьргаца летийна долу къинош охьаэга цуьнан юьхь тӀера хи охьаӀийдаларца. Ши куьг дуьллучу хенахь цо куьйгашца летийна долу къинош охьаэга цуьнан. ХӀунда хир бу цунна и дика болх? ХӀунда аьлча иза дӀахӀуттур волуш ма ву АллахӀана хьалха. Иза АллахӀана хьакъ кхочушдан дӀахӀотта кечлуш ма ву. Ша цу ламазашка хьашт воццушехь, АллахӀа шен лайшна фарз дина тӀедехкина ламазаш, уьш ирсе хилийтархьама, царах къинхетам беш. Вай сийсаза хӀуманаш ю АллахӀана хьалха дӀахӀитта, делахь АллахӀа шен комаьршаллица къинхетамца аьтто бина шена хьалха «Аллаху акбар» аьлла дӀахӀоьттина шега дехийтарца, оцу ламазин маьӀна доккха ду шуна. Цундела бусулба стагана тӀехь ду-кх хӀора дийнахь, мелхо хӀора бӀаьрган негӀар тухучу хенан юкъана кӀадо, мало ца яр ламазаш тӀехь. Ламазаш веш ву-кх стаг ирсе, дуьненахь а, эхартахь а. Ламаз нур ду-кх. АллахӀа оцу ламазца нур хилийтина лайна дуьненахь а, кошан боданехь а. Баккхий кхерамашха, баккхий баланашха бу кошан бода. АллахӀе доьху вай цуьнан сийлаллица, цуьнан нуьцкъаллица, цуьнан кхачамаллица вай кешнаш чохь, вай дай-наной кешнаш чохь, массо а бусулбанех кешнаш чохь нур хилийтар. И кешнаш бух болуш долчу хьадисехь деана, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «Баккъалла а хӀокху кешнийн охӀлу чӀогӀачу боданехь ду. И бода дӀа ца баккхало АллахӀан къинхетамца а, цул тӀаьхьа ламазца а бен». Ламаз нур ду-кх. АллахӀа и пхи ламаз фарз дина вайна тӀедиллина-кх, хӀунда аьлча цаьрца вай ирсе хир долун дера. Цундела молла кхойкхуш хенахь кхайкхам ма бо: «Хьаййа Ӏалал фалахь», олий, сихо е декъала хиларе. Аллаху акбар! Вайх цхьамма шен ден даггара лерам беш цунна муьтӀахь хилча, цунна шен да адамашх уггар дукха везаш верг хилча, цуьнан дас цуьнга мохь тухуш аьлча: «ХӀай сан кӀант, хьаволахь кхузий», тӀаккха шен ницкъ ма-кхоччу сихо йийр яра-кх цо шен ден кхайкхарна жоп дала. ТӀаккха муха лур дац цо жоп? Ша кхолла а кхоьллина, шен кхоллар хаздина волу, цуьнан бӀаьрса хазар делла волу, кхоччуш цуьнан кхоллар хилийтина волу сийлахь АллахӀан жоп муха лур дац цо? Цо ма боху хьоьга: «ХӀай сан лай, сихо е декъала хиларе». АллахӀ уггар бакъверг ма ву шен къамелехь, цул бакълуьйш цхьа а ма вац, цул чӀогӀа шен чӀагӀо кхочушъеш цхьа а ма вац. Хьо хьайн хӀусам чуьра аравер ма вац, АллахӀан кхайкхам жоп луш, хьо декъала хиллий бен. Нах оцу декъала хиларехь тайп-тайпана бу, цхьаболчеран лакхара даржаш ду, вукхеран жима лахара ду. Цхьанне зулам деш ма вац хьан Дела, сихо е декъала хиларе. Вай дуй ма бу стигланаш, латтанаш кхоьллина волу АллахӀаца, дуьненахь а, эхартахь а декъала хилар ма ду иза. Хьуна карор ма вац лай, АллахӀа шена тӀедиллина долу фарз ламаз дан ма-дезза кхочушдеш, хӀокху дуьненахь шен чаккхе хаза хиллий бен. Лай хуьлу хьуна гӀайгӀанехь, сингаттамехь, баланехь, дерриге а дуьненан баланаш шен букъа тӀехь долуш санна даг чохь гӀайгӀа йолуш, амма шен хӀусам чуьра ара а ваьлла, АллахӀан цӀа чу вахана жамаӀатца ламаз дархьама, цо и ламаз «Аллаху акбар» аьлла дӀадехкарца цуьнан баланаш, сингаттамаш хазахетаре, дикане хийцалур ма бу. Кхечу Ӏаламе ша кхаьчча санна хетар ду-кх цунна. Салам делла ламаз дина и валарца шеца цхьа а сингаттам, бала а ца хилча санна хетар ду цунна. Иза берриге а АллахӀан къинхетам бу. Оцу балхо тӀенисдо-кх АллахӀа вайна и фарз дина тӀедилларна Ӏалашо вайна хало еш, ницкъ бархьама ца хилар. Вайгара хӀумма а оьшуш вац иза. АллахӀ цхьанне хӀумане хьашт вац. Делахь АллахӀа ша ма-аллара, вай къиношха цӀандан лууш ву иза. Шен диканаш вайна кхин а совдаха лаьа цунна АллахӀера дукха ниӀматаш, АллахӀан бу-кх хастам. АллахӀе доьху-кх вай цуьнан сийлаллица, цуьнан нуьцкъаллица, цуьнан кхачамаллица вайна гӀо дар и деза фарз дан ма-дезза кхочушдар тӀехь. Уггар чӀогӀа ламазехь самукъадолуш верг, уггар алсам цунах ял хуьлуш верг, ламазан хан хиларца маьждиге ваха араволуш верг, рузбан дийнахь хьалххе хьехаме ладогӀа воьдуш верг, цхьанне хӀуманна тӀе а ца хууш гӀаш воьдуш верг, хьадисехь ма-дарра, АллахӀа шена тӀедиллина долу фарз дан ма-деззара кхочушдеш верг ву.